Le comité réaménagé de l'UDPS Fédération de Katanda a été présenté et installé ce vendredi 14 août 2026 dans la section de Chitolo. C'est le président fédéral qui a présidé personnellement cette cérémonie attendue de tous les vœux en présence de tous les cinq vice-présidents fédéraux, désormais en parfaite collaboration au présidium de la fédération. Tout a commencé par un accueil sans précédent réservé par les combattants et combattantes au président fédéral et à ses vice-présidents à leur arrivée sur le lieu de la manifestation. Dans sa prise de parole après installation, Maître Albert Bokassa Mukadi a fait des éloges au sénateur Pierre Kanda Kalambayi pour la spontanéité avec laquelle il a réagi aux besoins du territoire de Katanda. Ndi ne disanka dinene bikole bua kunumona kabidi lelu muaba wa malu makole eu. Batuvua nabu mbumvue tshindi ngamba atshi. Ngamba ne muaba wa bualu bukole, muaba eu si muamusu. Muaba utuvua batutekena ne Senatere Pierre Kanda Kalambayi wakashiya tshiuyuya muaba eu si muamusu. Ndi ngela Nzambi tuasakidila paske katshia umbuka muaba eu, bionso binuvua bamuambila muaba eu, udi nabi ne souci wa bungi ne udi ne meji a bungi a se bionso bikumbana betu abue. Ke bualu kayi itabujayi nganji nduele koku mioyi ya Pierre Kanda Kalambayi, senateur wa ditunga dietu, muana wa mu Katanda emu. Ndi ngamba nanku bua tshinyi? Bualu bana betu batuvua nabu batutekene mu bakuanseka bavua bamone tshikena kumona, si muomusu? Padi muntu uya kayi uya luonsu to, meji matuma anu kudi bana babu au muanetu wa mushinga mukole. Dijinga dituvua batumina chef de l'Etat ndifika kudiyi, ne hatudi tuakulangana aha, bantu mbabanga kusamisha mitu yabu mu biro bua kumona tshia kuenza ku nunu. Tshiena musue bua kutshiamba to, me nenu ki bena tshintu tshienu nudi batshimanye. Betu abue angishayi. Abordant l'événement du jour, le président fédéral de l'UDPS Katanda a fait lire quelques dispositions statutaires du parti qui reconnaissent au comité fédéral le droit de nommer les membres des différents comités de base. Il a démontré les deux missions régaliennes qui reviennent à tout parti politique. Parti politique yonso inudi bamone eu, mudimu wenda kiyatshile kenda kadi ne tunungu tubidi. Kiyatshile ka kumpala c'est pour gagner le pouvoir, ne kiyatshile kibidi le garder ou conserver le plus longtemps possible. Tudi bahetangana d'abord le pouvoir nous l'avons gagné, tukadi baganye pouvoir UDPS Tshisekedi nous sommes partis au pouvoir ki bomu to mais nkutushadile bua kuenza kanungu kibidi c'est-à-dire le conserver le plus longtemps possible muni kulama bukalenge ebu to ni muavua Yezu. Eh, mbumvua anyi ki mbumvua kulama bukalenge to ni muavua kadi bua tetu kulama bukalenge ni muavua Yezu bualu bunene mbua buebu badi bamba bishi organise quoi allez-y. L'administration générale du parti. Imana udi mwana parti yonso eu yeye ni administration kayi organise to nki parti to hein? Vous savez ce que c'est organiser l'administration du parti, c'est-à-dire kuteka mulongolodi mu milongo nansha tshikondo tshia mukalenge Yezu avua ikoku ne muoyo buambile bantu ne basomba mu tshinyi mu milongo. Donc c'est ça le problème. Badi bamba kabidi kudi bantu badi batendelela ni la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Mwine kwamba bishi, mwine kwamba bikala bufuki ebu bwikala butulongesha mushindu wa tetu kusomba bufuki chanane kadi mtetu bantu anyi bufuki mbwine kwamba bishi. Quand nous prenons l'exemple, twangata exemple omwene wa majinda tuvuva kwetu kuneku kumatongo eku badi bamba ni dijinda ntunga mulongo simomusu, c'est-à-dire majinda adi yenda mu mulongo kumpala akudichinganyi. Ok, kudi dijinda didi dilombola dijinda didi bomwana adi bo badidinga nu badijata kakese nukweo termine le reste ale bakadi kama mwangala kakujika mamwangala kakujika. C'est ça le problème. Albert Bokassa Mukadi s'est appesanti sur la notion de reconnaissance et de protection des leaders du territoire de Katanda. Kutudi tuyene Katanda ketu kafo be kafwa kakaida kuto tanda kikine ko kutona shika kesi tudi tukeba bwani Katanda bakikale koku ni moyi bwani chitolu echi chitolu mvula kayimuloka bwa buli mwakumena bwani chitolu echi chikale chitolu beto abwe anshayi olayi vonke bakwamba bishi vonke bakwamba ni nwenu bene UDPS kayanda kenu muntu kanujingi kabidi to muntu kanujingi kabidi to nanungumvwa nashikutototo anungumvwa nashikutototo muntu kanujingi kabidi nashikakese to UDPS chilobu chikala mwetu omwana mwakwenda majunda omwana mwakwenda majunda bukalenge ebu kalenge munu ndibamona ebu mbwetu kumutu nanshikunsheku bukalenge buvu bwetu twetu bene mukatanda indoambile bwalu bwa busho inikala kanu ibamanye to bukalenge ebu mbwetu kumutu nanshikunsheku eku buvu kabidi bwetu twetu bene UDPS ba mukatanda kaji toji bajenzele bibi bajenzele bibi nka yetu kakwene bwalu to Nzambi wa mujuju julongolola malu nalongolola bwalu kanji ambile ni kayanda kenu muntu kafunu jinga kabidi to tulibayetangana UDPS viva mwamba baluma mwamba bakaji bama mweyi na o kwataka sabanga o kwataka muhila kahuhila kukajani jihuhila jimwa jina jihuhila jimwe hela di marka kayi. C'est ça le problème. Nenu ba mamu ngumvu banwambila mwabewu ni tudi ni chishimbi di simwamuzi chani di jajitunga tutwenza bishi atudi tushintulula mwa bamamu barekipere bujikadidi bwabo. C'est ça, c'est ça le problème. Nous qui à la base wa baluonsu. Il a salué à sa manière la réconciliation réussie au présidium de la fédération avant d'exiger le respect de tout vice-président fédéral. UDPS Tshisekedi fédération Katanda nanga nenu batatu bamamu basonga bali ba UDPS ba mu section wa Chitolo anu munu tununemeka Albert Bukasama ujununemeka kabiti nzori kalala tunayebanga na kwetu bali bambe ni chichibu chibu ntumpu ntumpu anu ambi tuli basale nenu mu distraction tanta muna bikole bantu baprofite desordre utukonenda mu UDPS mukatanda wakushisha katanda ketu hanshi kati kushale neno ni mutu libashale ngimwa muto twalukai Nzambi wa mito byatomukenda termine fini la distraction bintu byonse byakala bishika byonse bêtise yonse ayale ebiye mu mai eh batelize chini ngamba vous lui devez du respect unu devoir Maître Albert Bukassa Mukadi wangoja kumuti mumbikila bwao. Ok, vous lui devez aussi du respect. Mutu ye mungu mwana ikala mungu mwana Maître Albert Bukassa Mukadi. Tunaetanga na? Ikala ibintu byonse byachana na bya lukutukutu ça ne nous avance pas. Ulibampeta? UDPS viva! Bantu ba mushinga jumani ba mungu bikole. Le moment le plus attendu était l'investiture officielle du comité réaménagé de Tshitolo, d'où la lecture de la décision fédérale portant désignation des membres de ce comité. Vu tel que modifié, complété et corrigé à ce jour, les statuts du parti, spécialement en leur article 27 alinéa 1, 28, 38, 40, alinéa 2, 41, 44 et 45. Vu le règlement intérieur de l'UDPS tel que modifié, complété et corrigé à ce jour, en son article 31. Vu la décision numéro 04/UDPS/PP/CG/AKT/2023 du 16 septembre 2023 portant désignation des membres du comité fédéral de l'UDPS Tshisekedi, Fédération de Katanga. Vu la décision numéro 0 ABM/2024 du 28 octobre 2024 portant nomination des membres des comités sectionnaires de l'UDPS Tshisekedi pour les sections de Tshitolo et Baluba Lubilanji dans la fédération de Katanga. Entendu qu'il y a intérêt de redynamiser les activités du parti en recréant l'unité et la hiérarchisation de ses organes par le respect de l'autorité légalement établie. Vu l'urgence et la nécessité, décide. Section de Tshitolo, code 004. Article 1. Est nommé président du comité sectionnaire, Monsieur Moujana Itumba Marc. Article 2. UDPS viva! UDPS viva! Article 2. Sont nommés vice-président du comité sectionnaire. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Maman, pardon, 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 maman. Le président Bokassa Mukadi a donné des orientations fermes et claires pour la redynamisation de la section à Tshitolo. Mwimba mwana mtu basombe tudi tuno observe munweza mujibu tetwe twaheje bwa ku section wetu wa Tshitolo tudi banutangijile twaheje bikone nweza mujibu tuno twa mwabudu fayi même tuni principe udi mwana machine anu mwabudu wa nyankila kujiba longolola bwa kutema ubima on répare ça facilement wajika watekwiye batangile kumpana betwabwe ce que nous faisons aujourd'hui bwana wenu hano ashala nukolesha bana benu mu UDPS bana benu abamanye UDPS Tshisekedi batonkana natuye batangile kumpala UDPS eu ikale ni bukalenga ni mutwambiemu kashili ni chendelele katwene tunuzanjika bana betu ba UDPS Tshisekedi bana ba Augustin Kabuye Tshilumba bana ba Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katwene tunuzanjika mwabeu bwaneni kushala bena nu matandu kushala ni bena bambi nunku beji nunku kushala ni bena ntahanku taha chinu jinufuila kanu yiba chimona to nufuila nchini nufuila nchini munuji mununi bamwana emwemwe meme ndimo mwana bumbusha muntu kujiyala kuselwile kununubikile njiyalawo bumbusha muntu kuselwile ushala ministre wanene kana bamanye bintu abito. On prend quelqu'un qui vient de la cellule là-bas, il devient DG wa une entreprise. Kumbamba ni bwa kweta mujimu munene mujitunge mbwa kwenza ani we mwikale président ani we mwikale secrétaire ani we mwikale wewe combattant tout court ani mwaba ujawu Nzambi umukumwene ne ho akumbusha mununku kunangiji betobwe chitu tukweshe lelu chitu tukweshe lelu chidini malo abunyi na shikumesu kwa Nzambi chitu tunuhesha momu shageni. Fernand, tshitutu nueshe lelu eu bien préparé pour ça, parce que c'est ça la relève. Kwenji erreur to mama, udi mumvua? Ah, kwenji erreur to. Tudi tukueshe lelu mudimu munene wa kwenza au sein du parti, wenzele UDPS mudimu wikala ni intérêt bua diku dieba, bua diku dinene diudi dia UDPS, bua famille wetu mujima mushindu utudie wewe. En signe de pouvoir conféré au comité réaménagé, il a remis à chacun sa notification, le drapeau et l'écharpe du parti. We mukudimuna UDPS tshishala tshintu tshikuabu. Hey. We mukudimuna tshishala tshintu tshikuabu. Le même jour j'apprends que udi mukudimuna, hein, tshianza tshikudimuka nungu eu, automatiquement c'est fini. Kabili bala kadi mwana twende tunulonga mu mulongo nungu silima mutu tunulonga tunulonga tshanana to wani mwendrere, terminé, c'est fini. Kebi akale na shibi tutakishe to meme ni munjemu chitungenza mudimu ni bantu balembelele to. Nimumva tungenza mudimu ni bantu balembelele to, ndingenza mudimu ni bantu ba mashibu anyi mema mashataka buwa Maître Albert Bukasi wenze nanyi wenze mudimu wa bwino unji ngenze wewe ke muntu wiye wambule chintu chikwabu chifananga nani ukweshe chifananga nani mukweshe ni munda ngulu mwa butuku bwali wa kuprésenter Jaguar kwajike papa kushika uye ni Jaguar weba facilement, hein, udi chindi mwamba chachi, c'est-à-dire twetu mu UDPS tutwaba ni kuika nini nzambi mukwabu sa ke mu UDPS we mu UDPS mujinga mwa kushala ni chintu chikwabu papa, tu n'es plus membre de l'UDPS. D'ailleurs, statut wetu wa UDPS udi très clair, hein, udi wamba ni dans l'UDPS on entre facilement et on sort aussi facilement. Mudi muntu mu wani muva mulwamu walukila kabidi sans problème. Nyingweshe bukalenga udi mwana bukalenga bu nyingweshe bwebu kibudi bampeshe kudi secrétaire général Augustin Kabuyi Chilumba mwana bote utumungenzele délégation de pouvoir, parce que les gens ne comprennent pas. Kabuya kene mwakulwa kulombola mu national kuya ukalombola ni kununu to udi ulombola uteka muntu udi mwakumwambulisha ku mudimu awu umwenzele lwapolo régulièrement. Le rapport, c'est comme ça, c'est hiérarchisé. Muntu udi mwakumwambulisha bwali mwa bwenzeki bwenyi bwenzeki ku chitolu hadi bwali bwenzeki ku chitolu pinjeu muntu udi babikila ng'anyi badi babikila jijinda ntunga mulongo. Jijinda ntunga mulongo jidi ni rapport wa ba collaborateur bwende bonsu badi nabo udi mumpeta. C'est que là où vous êtes informé bwa chinyi bwa bukalenga bunji nkweshe lelwe wewe udi mumpetanyi chene nkweshe bukalenga bwa famille webe to chene nkweshe bukalenga bwa bana bebe to jinkweshe bukalenga bwa UDPS udi munteleja. Le comité de l'UDPS section de Chitolo est présidé par Marc Moujana Intumba, qui n'a pas hésité de dire sa gratitude à la hiérarchie pour cette considération. Jini disanga dia boyi dia kumona président fédéral Albert Bukasa place confiance mumeme bwa kumeme kulombola section kwa Chitolo nakundi ndombani bana betu bonso babwina baji mu parti wetu wa UDPS kadi mu section wa Chitolo bwani sikakanangana mumalumu kwa bonso tubajilangana Nzambi watufikilusa tukala bamwa tuwenzele muji muhamu wa ditunga wa parti wetu wa UDPS aikumpata. Au terme de cet événement qui a atterri en toute douceur et quiétude, les deux des cinq vice-présidents fédéraux ont dit chacun sa satisfaction et l'engagement à faire désormais la paix. Tshibilu tshiyita bimpa kukuyi tata masumba yele to ela mfumu wa ditunga twasakadila ela ni mfumu wetu wa tshisumbu twasakadila wa bulongolodi buenda bulengele koko selo mu malu atubahita tulumbulumbu twita bundu mundu ma fédération kadi bua tshituha etshi tupakula etshi nimona kudi italala dia bundu kwamite wetu dibenza bamweza selo mushindu kudikenge diba kinkujuka lutatu masumba yele to ela bantu bonso twasakadila. Bantu bavua bela meji ni kitalalaka dia kubuela mu fédération wakatanda to dibambile tshini. Bantu bavua bela meji ni ditalalaka dia kubuela to bavua bambe bia tshianana bualu bobo kabavua bua Nzambi. Twasakidila. Bilu chenzeki chimpa twabangi ne Nzambi twashikili kabidi ne Nzambi mudi mudimu wetu wa UDPS twembe ne Nzambi kabidi jimanye ni kuichile ku circulaire idi benza kudi secrétaire général Augustin Kabuyi Tshilumba AK 47 ituli tetu bonsu mu fédération wa Katanda ba respecter kuichila kumakumbu wa mfumu wa ditunga Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo uri mwambali bantu bonso bikalana mubobu mokili kolo kai lelu tufu balwa tunda ninganena. Muvu ku tshitolu tshitolu tshivu mu de parti atudi twamba tudi balue kutshituanji tshionso kaba kamue bua bantu bonso benzele UDPS mudimu kaba kamue. Bantu bavua bela meji ne fédération wa Katanda nashala anu mukosoloka. Udi ubambila lelu tshinyi? Oh, tudi tulomba ditalala bualu ditalala ke didi mfumu wa ditunga ulomba. Katuena tulomba tetu bantu badi batua mfumu wa ditunga mpanda bua kukala kukeba anu tumvue ne kudi bilumbu, kudi bilumbu, tudi tulomba ditalala dia.